BJP ni Bodol Sulaimani Pandano Banchal Khlainani Bagai Krak Salo Lahara Ongkhor ka Brimo Thani Adongjak Song Go back Patal Kenya Jomatia Hinei Tuido Hatio Lahar ka Sulaika Brimo Thani Adongjak Song Paithago BJP Adongte Khadumani Phunuknai Brirokni Bisingo Onglaikha Choprop Laimung Sabai Sukrup Khlaijaka Police te Public ni Malkhungrok Khadumani Phunuknai Brirokno Kharinani Bagai Tiar gas Koknani Nangkha Police Shokrom laijak tipra sabai tipra sa kaishate kaishano choprapna ni bagai phanthon laijak politics khlainai tipra sarok BJP ni Bodol Sulaimani Pandano Banchal khlainai ni bagai krakshala lahara ongkhor ka burimo thani adongjak song gubek patal kinya jomatia hnei lahar ka sulaikya burimo thani adongjak song paithago BJP adongte khadumani phunungnai burirongni bisingo onglaikya choprap laimong sabai sukrop khlaijaka police te public ni malkhungrok khadumani phunungnai burirongno kharana ni bagai tear gas koknani nangkha police Koktamawa Shaimanka, Koraksalo Tuidu Committee Hall Nogo Tongmani, BJP Bodol ni Kaisa Bodol Sulaimani Panda Dal Bidal Bodol Yakare, Tuidu Amsani Kabangma Tiprasha, BJP ni Bana Romnani Tongmani Koktama. Piaba BJP ni Bodol Sulaimani Panda Ungnani Shikango, Panda no Banchal Khlainyani Bagai, Koraksalo Lahara Ongkhor ka Burimo thani adongjak song, Gubek patal kinya jomatia hnei lahar ka sulaikya Burimo thani adongjak song. Koktama mankeno amse phai shokpakya Tuidu thanani police ni Tuidol mungbai, Kabangko police te tiasar jawan. NRC ni mungoi lukurongni yakni rangna harmani kifli kelanya henke patal kinya jomatia no yathek subai asugri tonna hini shaka, khadumani phunungnai Burimo thani adongjak song. Hambai belai belai kheno media takhurongno bo tini ang kok thanani jaraman mani bagi ang tini buku patal kina omo haike sini lukurongno bokha kosto phanangai bokha dukha phanangai puila to sengri khathingno bini o tomungno sajagai tini bagai no kaham khaina ni bagai bo ongkhore phaika matani ro sukai phaika hene no seng sajagai bono seng rikha rimani ya golo bo seng tabu omo haike bini tomung sikra nokmani bagai bokhawo joto borongni no kosto nangja engka omo haibo ongnani ta ongthun bini o tomungrongno bo yakar thun jengna ana aro talangai henek penek robo ta satun ta khlaitun self group rokhani talangai aro bo meeting rokhani ni hine jengno podre pod sanai bo omo khaidio ahai khaidi irai khaidi rokhinai aboni sai angkhe bono musongo tam khlainani yathek to bi sobai asugri toni nani bono tai kono khaiya omo haikalai tonnani musongo bocini bagai henek penek ta satu lokorongni bagai abon bagai si agisi ni rangno telangmani masowai ni waitham ro phai chanda sani telango NRC khainani hene o rangno sumur pirau litun hene ang tini mahino belai kina hambai ani ko gorona mothanda haike boto tabuk sai tongkha unity greater ni sai tongkha haike boto kahamni bagai ni sai tongkha oborokno tile nang tam sanani musung ang mone khalayo je bini obo kono dino kahamangya je ani wansuk mani angkai wansuk nayo bini obo kahamgai agi jang purun simino kahamangai thangkamo tabuk sak dorate bini kahamla mana ang nasi nai mani bini obo hamnai jadengya omo haikino botongnai omo haikin bunya thokinai haike tini patal kina borokni o jonosabha ong ekeba luku thum pandao phaike ke norok patal kina tam khaine patal kanya no tini ka jengka sunai sini rangno sanai sini jena mani no phirau ride jengno jeng omo haisi sanai bono tini obon bagaise jeng ma ongkhorse wo bono tini o jagawo ongko nani bagai akong nani bagai sina rangno phirau rina nangnai nang jakhai pano hinisi jengkai haike bo tini o patal kina hinjaknai bo o brokni luku thum panda ong ekeba brokni o meeting go phai bo norokni rangna kalangi thangi mani angkle tam khani norokni bisingte kalang thangmai ka bono yakhe to subai asugri tonnai bayang moyang ta maltho ta magrum to o hani bororongno bo belaki jontrnari suka angjoli suka ang nije sima rohri tongkai nogo jodi 3-4 jona tongkhangkai buma kare pro bufa kare pro sasalapan tongo beripan tongo san pekangkai sarai rokhano sikla kotor rokka si boleh borok ni generation 2 generation hamnani bagai borok i kahamni bagai no phaima bari di ni rilayo neka borno kaso se 5 jona 6 jona thoki tongma kalai
abon baga ang tini belai kena joli abo hai jorano bodol slaimani pandao thangi sogya hasteni tiprasha hamkrai mantri ramporto jamatia de shalka tirprani mp reboti tirprani malkhungno nukheno lahar ka sulaye mp reboti tirprani malkhungno ka sunani chaitok laikya khadumani phunungnai burimo thani adong juksang phiaba police ni chaitok mongbai mp reboti tirprani malkhungno ka suimalia borok Paithago BJP adongte khadumani phunungnai burirongni bisingo onglaikhai kisamisa daga chopate choprop laimong sobai sukrop khlaijaka kisasuk public te police ni malkhungrok Paithago khadumani phunungnai burirongno kharna ni bagai tear gas koknani nangkha police tear gas kokka hinkeno tuido amsai gnangni lukurongni bisingo nukjaka uflaka fla Phiaba krak salo BJP ni bodol slaimani pandano kasunani bagai burimo thani chaitok mungno tuyei khorok mihimnani nangkha BJP ni kuchuk ojamarok Abote shanani kok gerai. Fala. Nice mara. Hedik. Mana ko hedik. Araf ni. Jadi bagus. Tui dinishimi shet moni kok thum sini khorang.